Hola, Calichito. Hoy conjugaremos con el verbo llegar, que en quechua chanca significa chayay. Empezamos con el tiempo presente. Kunan pacha. Ñuqa chayani. Yo llego. Qam chayanki. Tú llegas. Pay chayan. Él o ella llega. Ñuqanchik chayanchik. Nosotros o nosotras llegamos. Ñuqayku chayaniku. Nosotros o nosotras llegamos. Qamkuna chayankichik. Ustedes, vosotros o vosotras llegan. Paykuna chayanku. Ellos o ellas llegan. Ahora con el tiempo pasado. Qayna pacha. Ñuqa chayarqani. Yo llegué. Qam chayarqanki. Tú llegaste. Pay chayarqa. Él o ella llegó. Ñuqanchik chayarqanchik. Nosotros o nosotras llegamos. Ñuqayku chayarqaniku. Nosotros o nosotras llegamos. Qamkuna chayarqankichik. Ustedes, vosotros o vosotras llegaron. Paykuna chayarqaku. Ellos o ellas llegaron. Por último, con el tiempo futuro. Qaya pacha. Ñuqa chayasaq. Yo llegaré. Qam chayanki. Tú llegarás. Pay chayanqa. Él o ella llegará. Ñuqanchik chayasunchik. Nosotros o nosotras llegaremos. Ñuqayku chayasaqku. Nosotros o nosotras llegaremos. Qamkuna chayankichik. Ustedes, vosotros o vosotras llegarán. Paykuna chayanqaku. Ellos o ellas llegarán. Y para finalizar, un ejemplo. Ñuqaqa wasiyta chayani. Yo llego a mi casa. No te copio, solo practico. Chao.